Һаумыһығыҙ, Сәләм каналында Хыйбула яңылыҡтары. Улар менән һеҙҙе мин Дилә Фазылова таныштырам. Бөгөнгө темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Һабан байрамы етеп килә. Шиғриәтем, күңел сафлығым, Ҡәҙим Аралбаев. Иләс һандуғасы Фәйрүзә Рәхмәтова. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, иртәгә 10 июндә яңыртылған уң стадионында күптән көтөлгән сара Һабантуй 2023 хеҙмәт, мәҙәниәт һәм спорт байрамы уҙасаҡ. Шулай уҡ сараның иң ҡыҙыҡлы мәле Ҡорот Фест брендлы сараһы буласаҡ. Байрам матур үтһен өсөн алдан уң стадионы майҙанында һәм сәхнәһендә ҙур әҙерлек эштәре барҙы. Сәхнәлә районыбыҙҙың уңған хужабикәләре, художество коллективтары, ансамбльдәре, ағинәйҙәр ҡоро репетицияларҙа ҡатнашты. Сараның режиссеры, Башҡортостанның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Салауат Юлаев һәм Шәйхзада Бабич исемендәге дәүләт премиялары лауреаты, оҫта бейеүсе Рәйес Низаметдинов. Эш ныҡ ҡыҙыу бара әйтмәксе лә, сөнки мына әлеге композицияларҙы ҡарағанда ла, һәр бер композицияла кәмендә 40-ар кеше, бөтә 4 композиция әҙерләйбеҙ, бер композицияла бына был композицияла 160 кеше булырға тейеш. Бик әүҙем йөрөйҙәр, бик ихлас ҡатнашалар, көн дә шәп бит инде, эҫелә түгел, һыуыҡ та түгел. Шуға теге халҡы инде һәйбәт, шуға көнө лә шулай һәйбәт. Аллаһ тәғәлә беҙгә матур көндәр бирә. Шуға матур үтәр тигән өмөттәбеҙ, ышаныстабыҙ, Хайбулалар һәр ваҡыт бөтөн нәмәне була ти, мин уйҙайым матур килеп сығыр тигән өмөт инде. Кисә районыбыҙҙың шиғриәт һөйөүселәре өсөн ҡыуаныслы сара булды. Район үҙәк китапханаһында арҙаҡлы яҡташыбыҙ, Башҡортостандың халыҡ шағиры Ҡәҙим Аралбаевтың ижадына арналған «Тыуған төйәккә тоғролоҡ» әҙәби кисәһе үткәрелде. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Ҡәҙим Аралбаев Башҡортостандың халыҡ шағиры, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты, Салауат Юлаев ордены кавалеры. Билдәле яҡташыбыҙ менән осрашыуға яҡындары, уның ижадын яратыусы шиғриәт һөйөүселәр йыйылды. Ябай ауыл кешеһе ергә ныҡ бәйле бит инде. Иген дә сәсергә кәрәк, ураҡ урырға кәрәк, шунан мал да көтөр кәрәк. Ғүмән донъя көтөү хәҙер еңел түгел. Шуға күрә ауылдаштарымдың нисек йәшәй икәнен күреү миңә бигерәк тә мөһим, ҡәҙерле. Колхоздар бөткән, бала замандар үтеп китте бит инде хәҙер. Хәҙер халыҡ нисек йәшәргә үҙе аңлай башланы, төшөнә. Әгәр ҙә эшләйһең икән, һин йәшәй алаһың. Эшһеҙ йөрөй икән кеше бер нәмә лә эшләй алмай ул. Шундай төшөнсә инде. Хәҙер диндә, Аллаға шөкөр көсәйҙе, диндән дә яҙырға ярамай. Ул да кешене иманлы итеп тәрбиәләй. Шуларҙың бөтәһен бергә уйлап, халыҡ менән һөйләшеү һәр урында ла кәрәк. Мен шуға мин ҡайтҡайным. 2-нсе йылға Өфөлә, Өфөгә сәнғәт институтына уҡырға ингәс, бер-ике генә записка килтереп тотторҙылар. Ошо адрес буйынса барығыҙ дип, һәм адрестың һәм ваҡытын күрһәтелгән Ҡәҙим маға ярамай тип яҙылған. Мин һеҙҙең шағир икәнегеҙҙе, үҙемдең яҡташ икәнде белерәк ҡултыланып барҙы. Бер обкомда эшләйегеҙ, хәтерегеҙҙәме икән? Һәм оҙаҡ ҡына һөйләшеү ултырҙы. Тәүге танышыу булды. Йәғни һеҙ быны ниңә һөйләйем? Һеҙ үҙегеҙҙең яҡташығыҙҙы күрергә, танышырға һәм ниндәйҙер ярҙам итергә теләк менән саҡырғанһығыҙ бит. Шуға күрә ҙур рәхмәт, ҡанаттар ҡуйып, үҙегеҙҙең шиғырҙарығыҙҙы, китаптарығыҙҙы бүләк иттегеҙ һәм артабанда һәр сыҡҡан китабығыҙҙы үҙегеҙҙең автограф менән бүләк иттегеҙ. Шиғырлары, китаптарын яратып уҡыйым, яратып уҡыйбыҙ, барыбыҙ ҙа һәр ваҡытта ғорурланабыҙ, уның һәр бер яңы китаптары сыҡҡа уҡып, ҡыуанып, әсәйем мәрхүмә, иң тәүҙә атайымдар яраттылар Ҡәҙим ағайҙы. Сыҡҡан бер китаптарын талашып, бала саҡта беҙ китапты күп уҡыныҡ бит инде, талашып, сыҡҡан бер нимәне уҡый торғайныҡ, ана ағайҙың китабы сыҡҡан нимә тип нитәтеп уҡып, уҡый торғайныҡ инде. Былай ҙа һеҙҙәр ҙә китап яратабыҙ, уҡыйбыҙ шиғырларын, поэма нимәләре сыҡҡа, бис уҡып барабыҙ инде. Бер тамсы ла яумай болоттан, баҫыу ҡара яна, ерем сатнай.
Сарала Кадим Аралбаевтың түрлі темаларға ярылған ата-әсәһе, туған түйәге, табиғаты, ян түйәгіне болған һөйіу турандағы шиғырлары яңғыраны. Ябай һүз менән язылған әсәрләр һәр кемдең күңеленә яқын булғандыр. Әлбиттә, осрашуда катнашучылар өсөн халык шагыры алдында шигырь һөйләү яваплы һәм тулкынландыргыс мәл булды. Айрыуса районыбызның һәвәткәр язучылары өсөн. Тулкынландырды. Кадим Әбдіғалим улы алдында шигырь кыу, ул үзе бер экзамен кебек булды инде. Үземнең яраткан шигырым башкорт теленә арналган шигырымды укып үттем. Шигырьләрем ару килде, китап сыгырга яңа мендә авылдашларда хурайлар Хасан сыгырахан китабыңды тиеп Аллаға шүкір шығырларым халыққа оқшылай сәхнелерге сығып, байрамдарда сақырып тұралар сығып, хөйлеп тұрам. Дала іле, қымыр, құрай іле, хайпап өтен әр бір яранды, сәңгілдәгін мұң тибіреткен баған, давам ите, далам ерінді. Йыр, шиғыр менә үрле барған Сара барыһың да күңеленә хуш килде. Йәнле аралашу файдалы, хатирәләргә бай булды. Осрашу адагында яқташыбыз иҗадына арналған викторина үткәрелде. Оның еңеүсе дип Йәйғур балалар бақсаһының өстәмә белем бирү методисы Ямиле Хайбулина билдәләнде. Мин оның иҗады менән булай яхшы гына танышмын дип әйтә алам. Оның поэмаларын кызыкынып укып сыга торгайным. Оның рух ядыгы дигән китабында ул бер районда шундай сара булганда ул миңа бүләк иткәйне, унда ла шул викторина һорауларына явып, мөнса алдым ахрашуга минең шәхси китапханамда ла уның китаптары ята. Шуга мин уның менән бик яхшы таныш инем. Шуга һораулары миңа артык кыйынлык тудырманы. Сарала катнашучылар рухи азық көз алып илһамланып таралашты. Хөрмәтле яҡташыбыҙ Өфө ҡалаһында йәшәһә лә, тыуған яғын халҡын онотмай, йыш ҡайтып торорға тырыша. Осрашыу ваҡыттарында өгөт-нәсихәттәр әйтеп, китаптар таратып, уларҙы һөйөндөрөп тора. Нурия Байғужина, Венер Тулубаев, Илнур Крымғужин, яңылыҡтар хеҙмәте, Аҡ-Яр ауылы. Районыбыҙ талантлы кешеләргә байшыларҙың береһе Фәйрүзә Рәхмәтова. Яңыраҡ Иләс ауылында уға бағышланған хәтер кисәһе һәм ҡатын-ҡыҙҙар араһында ретро-йырҙар асыҡ район бәйгеһе үткәрелде. Тулыраҡ хәбәрселәребеҙ яҙмаһында. Хәтерләйек, Фәйрүзәне онотоға мөмкин түгел. Ул беҙ танышҡанда оялсыған ғына барғатып ҡыҙ ине. Яйлап-яйлап беҙ 3 йыл бергә уҡыныҡ, үҫтек бергәләп. Ошо Хайбулла районына бергәләп эшкә кайттык. Сараның ойыштырусыһы һәм бағымсыһы Рәмилә Рәхмәтова Фәйрүзә ахирәте тураһында ошондай йылы хәтирәләр һаҡлай. Фәйрүзә Рәхмәтова Тура тауылында тыуа. Бейүсе Нәфис һүҙ оҫтаһы айырыуса халыҡ йырҙарын оҫта башҡарыусы булып таныла. Сәлтамаҡ мәҙәни ағартыу училищеһын тамамлаған ҡыҙ башта Иләс ауылында клуб мөдире, унан район мәҙәниәт йортонда эшләй. Халыҡ театрында ла үҙем ҡатнаша. Ҡош юлы, етегән фольклор ансамбльдарында сығыш яһай. Шулай уҡ ул халыҡ йырҙарын йәш быуынға өйрәтергә тырыша. Ул районыбыҙҙың ғына түгел, республика, Рәсәй сәхнәләрендә лә сығыш яһай. Бәләкәйҙән шул йыр моңға ихлас булды инде килеп, өйҙә улай ныҡ йырлаған кеше лә булманы. Ул ҡайҙан өйрәнгән? Мин өйрәнергә тейеш башҡорт халыҡ йырларын тип, ул күберәк шул башҡорт халыҡ йырларына өҫтөнлөк бирҙе инде. Шуларҙы йырланы. Хәйбәт бер кеше булды инде, бер кешегә лә зыяны да теймәне, күп өйрәтте ул нидә клубта эшләгәнендә ошо. Безгә Ришат дигән егет менән икебезгә өйрәтте инде ошо тере булган сагында. Ул әйтә торгайны, башкорт халык йыры ул теге тыңлап кына рәхәт кенә итеп башкарып булмай, уны күңелдән аша үткәрергә кирәк дип шуға ла біз ол вақытта өйтінде техника заманы алдыңғы ине. Шу ерларын яздырып алабыз да, плеерға яздырып алып, наушик мен тыңлап шулайтып үрендігінде. Хәтер кисәһенән һуң Фәйрүзә Рәхмәтова призына ҡатын-ҡыҙҙар араһында ретро-йырҙар асыҡ район бәйгеһе башланды. Бүребай ауылынан килгән Гөлсинә Байғужина менән Сәлимә Сафина бала саҡтан йырлап үҫкән. Шуға күрә улар сәхнәлә үҙҙәрен ҡыйыу тотто һәм моңло йырҙары менән тамашасы күңелен арбаны. Рябинушка коллективында әүҙем ҡатнашҡан Сәлимә апай бөгөн сәхнәлә тәүге яңғыҙ башҡарыусы булараҡ сығыш яһаны. Бала саҡтан да йырлайбыҙ, эйе. Хәйбулла районында ғүмер буйы сәхнәләрендә йөрөнөм, төрлө ауылдарҙа. Туратҡа тәүгә килдек.
Мен де яраттым, электен ярларға яраттым. Мен тілегім болды сәхнелі ярларға, но мои мечты не сбылись. Но мен ақыры қартайғаш пенсия сыққасы, үйрі башланым енді сәхнелі яр. Думаю, и в дальнейшем енді бұн баяғына ярлармын деп Аллам бер. Ер мұнға ғашық 20-нен ашу хауэткер конкурсан белдәлі ердар башқарды. Олар әтердәрді көңілі аша өткәріп, хис тойғыларға беріліп, мұңланы башқарды. Шуғала һәр бір сығыш өзін сәліклі келіп сықты. Тамашысылар конкурсанттарды алқышлап, дәртләндіріп ұлтырды. Бала сақтан білер өмектен ерланым, әсейін ақышым. Шыл қартаған көрінде мен осылай ерлап ерейімінде, һәр вақыт ерлайым. Хақмар мұндарында қошыл бір мәртеба қатынаштым. Бұлай ауыл құлыптарымен көрші тереллерге қазықтыларымдан еріп етім, Аллаға шүкір. Біз енді шатланып, қуғанып, қатынашабыз деп, күнде екі тапқыр репетицияға келіп, әзірленіп, бүтек күшілерді көтіп алдық енді. Ней бұхала фейрузәбіз, данлықлы фейрузәбіз. Иттелеге деп инде. Илес хандуғасы Фәйрүзә Рахматова бұл дүнияларҙан бик иртә китһә лә, районыбыҙ тыуған ауылы халҡы күңелендә һәм хәтерендә ҙур урын алып тора. Уның моңло тауышы, башҡарған башҡорт халыҡ йырҙары һаман да хәтерҙә. Нурия Байгужна, Винер Тулыбаев, Илнур Крымғужин, яңылыҡтар хеҙмәте, Илес ауылы. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылыш тамам. Хәйерле ял көндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ. Құрытты башқұрт халқы бұрын-бұрындан ішіліп келген. Бұның сәбәбі бір несәу. Біріншіден қаймаға айыртылған һөт әрәм болмай, екіншіден кептірілген құрытты ұзақ жылдар сақтауға мүмкін. Құрыт ішілу бик мәшәкатьле іш, шуға күрә ауылдарда оны ішілеушілер саны да көп түгел. Хайбулла районында құрыт ішілу бойынша дан тұтқан ауылыбыз бар. Хақмар Надарғыл ауылында яшаушы Эльвира Юнусова бұл милли шифалы ризықтың сырларын түсіндіресек. Һаумаһыгыз. Эфирда милли ризык тапшырылы. Оның алып барысы Хадиля Фазылова. Әмінә құрытты ішіліу сырлары әлбіттә өзін сәлікле бітінді. Һеҙгә кемдер оны өйрәткәндер? Кемдән өйрәндегеҙ құрыт ішіліу? Ішіліуіне. Миңә құрыт ішіліу сырларын бейім мәрхүмә өйрәтте. Ул бик уңған, егәрле ине. Уға мин мәңге рәхмәтлемен. Әйдәгеҙ бұл милли ризыҡты әҙерләү сырларын төшөнә башлайыҡ. Нимәнән башлайбыҙ? Құрыт ішіліудің тәуге этабы қайнату, харқыту, қазандықта өте. Әхәдір әйдәгіз ұсақ янына сығайық. Әйдәгіз. Құрыт ішілу үшін ең бірінші қайырды хауғандан соң хүтті айыртады. Ошы айыртылған хүтті қайнатып, онан қатық ішілейді. Һәм мына бидең катыгыбыз әзер булды. Әгәр дә сөсү гына курыт эшләйм дисәң, катыкты икенче гына ук кайнатырга кирәк. Әгәр дә әсе курыт кирәк булса, уны 3-4 көн йылы урында утырып әсетергә кирәк. Һәм мына без бүген көн халкынырак китенде сөсү курыт эшләйде. Шайтып кызган казанга құрықтарды қатықты қоям. Бір тұқтағыз бұлғап тұрағыз. Ей күндәрінде мен күн хайын дейірлік құрып қайнатам бекенде. Ол мені ұжы күнделік ішімейленіп кетті. Ертесек әтігі қазаныма толтырып тұрып, сүт бішіріп, қатық қойытып, құрыт қайнатмаған, мене біріме етішмегеніме, ол шыға ол менің күнделік ішім әйленіп кетті. Аллаға шүкір, менің қазір ярдамшыға қызым өтті. Ол да ұшатып, мен де оға үйреттім. Қызым, әді құрыт қайнатайық дейік, ол ең бірінші башына яулығын яғынып, аяп қыспарын немеш тағып, шатып мене ярдам ете. Қай вақыт екі қадан, үз қадан құрытта қайнатырға тұрғызылса, ол бірде алқымай, ұжы ол үйреніп кеткен қай вақытта қайнап сыққанына тіптім біле. Өзі ауызары, өзі қаданымда ең, өзі ішкертіп келе. Менің ярдамсым өзіп келе, Аллаға шүкір.
Йогуртты қайнатып сығардық. Һәм һауынған күтіп, һауынға эсек илеш қойырға ярамай. Эсек илеш қойған ол үте аға. Шының үшін оны һауынған күтіп, шұтыққа қойабыз да. Һәм һарқытырға қойабыз. Ол бір күн, екі күн сөсі құрыт. Бір күнде һарқы біте, әсі құрыт ұзағыра қалқайынды. Шын тағын бір сәлді асайын бірге әсі құрыт тез һарқын үшін тоз халырға керек. Тоз халып қаданда қайнаттан ол тезірек һарқайынды. Мен кел шулай ішілейді, тезірек һарқын үшін әсі құрыт ұзағыра қалқайынды. Мына қазандан харқытылған құрыт енді, хәзір не істейміз оның менен? Харқытылған құрытты шатып тоғынан аяққа аударабыз. Хәм оларды емеш қосып, әде біріне қарағатлы, біріне мойық қосып ішлер үшін біз екі хаутқа алып, хәм әсі құрыт ішлер үшін біз оны тоз алып, Мында әуеліп қалырғыз. Ярай, айдағыз мен көрсетейін. Менің бірісі өзіме тигенде бөліп алайын. Эльвира Хамит қызы, бүтәһе нисә төр құрыт яһайһығыз? Құрыт, сөсі құрыттарға инде, сей құрыттарына біз түрлі емештер қошабыз. Қарағат, сие, мойыл, қызыл күртмәлі, шулай ұқ, қара милеш қошабыз инде, сейге тиген құрыттарға Әсі құрыттарға укроп, қызыл бұрыс, шолай ұқ сие хабағының япырағында қалып қайнатағы дейінді. Бик көп түрлі болайынды. Шолай ұқ қазіргі вақытта біз кепкен құрыттарды көбірек ішлейбіз. Мына байылғы ейді мен бик көп құрыт кептіріп, мобилизацияға әліккен негіттерге ебәрді менді. Бик сауаплы іш. Әйе. Хәдер бына миңа нимә эшләргә әдерәк күрһәтәгез? Бына һәргә аш курыты эшләре өчен һәргә тоз халабыз да. Булгатты, шуны йомарлайбыз. Бәләкәс-бәләкәс кенәләр эшләргә кирәк, нисә кирәк? Размерлары. Бәләкәс итәгез дә ярай. Ну, ул курыттымы? Үзенең Шай мүйш кенә формаға бар. Ол электен элек. Үс мүйшке ұқшаған пирамида ма? Біз элек ұшылайтып, оларды морозильникке қалып, тоңтыра тұрғанық. Әхәді, олар орынды көп алып деп, біз шақмақлап, шаптырдарға қалып кеттірерінде, яки контейнерға толтырабыз енді. Маған айтып, остағы да келіп сықмай етәлі. Мына, ұшылай келіп сығайын бұл. Һәр әлегәдә шуны эшләгәз, ә мин төрле емештәр кушып эшләйем. Бул сей курыттары инде. Сей курыттары ошо емеш кушылган курыттарды кунактарга, аяттарга утыртсаң, ул шу хәтлем өстәлдең яме булып утыра. Бизәп тә тора, берсеннән бик тә шифалы. Ә менә эсе, яйгы эсе көндәрдә Инде ул һауғанда қандыра инде құрытлап сейсәң, бигерәк тәмле була. Сие алдық, хәзер шәкәр алабыз да. Шәкәрҙе лә һәр кем үҙенсә, кемгә нығыраҡ шәкәрле оҡшай, ә кемгә әҙерәк шәкәрле инде. Бұл тәмлеткістер, тебе әйтейік енді, олар өзіңіздің бақсала осы яны? Әйе, бақ... Орманыдан алып бара, қайта қағадырынды егеп шыға өт? Мойылды мен, байыл, балтыр, екі ел мойыл бек нық оңды. Мен ормандан, деге, құрыт үшілігіз, мойыл керек бетінді, нық етіп кені, деге, запасланды менді. Сие өзіңіздің бақсала бар, қарағатта бар. Қыш күндәрі әгер керек бұға енді, қарағатты магазиндардан хатып алам енді.
Мана банаһы сиеле булды. Муйыл халайым, һез муйыл менән эшләгән. Әгәр дә теге төсе сагыу, асык, кына сыккан тиһәң, емешти күбрәк алһаң, ул шулайрак була. Әдрәк алһаң, ул нисектер әдрәк теге бузрак була. Ундай миңә охшамай, мин шуга күбрәк алырга тырышам инде. Төсе дә матур була. Менә мин карагатлыны эшләйм. Һәр муйыллан эшләйем. Һәр корып үзенсә тәмне. Һәр кем. Кем гәлер муйыллы оқшай, кем гәлер қарағатлы, кем гәлер сиелі оқшай. Менә һезнең үзегезнең сүкбетек гүлдә һатып алғанмы, заказдар яһаған клиенттарыгыз да бар дип әйтәндер. Бар, бар, бик күп олар. Хатта быйыл Орынбур өлкәһенән килеп, урыстарда минең қораптарымды сол өтеге контейнерға тотырған бик матур булып күренеп тора иде. Алып ашап кайттылар да, икенче ел килгәнендә инде 10 шар контейнер, һәр берсеннән 10 шар контейнер атып алып кайттылар инде. Сез хәзер бу шөгылегезне кызыгызга өйрәттегез, шулай бит? Әйе, кызыма өйрәттем дим, мәрхүмә миңа өйрәтеп калдырды. Ә мин бу шөгылде кызыма өйрәттем. Ә белән тагы да өйрәтү буенча бәлки осталык дәресләре үткәрмәйсегез бу авылда? Я сакырмадармы, кимсе бер инде сараларга хәзе? Мин генә түгел, бик күп тәмле-тәмле итеп корып, төрле-төрле итеп эшләгән авылда хатындар бик күп өй һайын тиерлек эшләйләр, хаталар, кунактарга, табындарга. Осталык дәресенә килгәндә, менә күргәзмә хатыларга сыкканда, шунда һорашып китәләр инде. Нисек эшләйегез? Сияне нисә тапкыр үткәрәләр, муйылды нисә тапкыр үткәрә, менә сияне һөйәге нимә эшләмәһен өчен ике тапкыр үткәрәм сия менән муйылды. Ә карагатты бер тапкыр гына аның һөйәге юк. Мәшәкатьле булһа ла, мин бу шөгылде шу хәтем яратып башкарам. Теге морозильникта контейнерларым кәми башлаһа, минең күңелемә нисектер кыен була башлай. Әйе, эшләп тултырып утырткым килә инде. Қаяға қатта орында болмай кетсе, шақмақлап шаптарларға халам да, мына қышқылыққа енді, қыш күні қайырлар хавалыға қорып болмай бет енді, қайырлар бұдалығансы. Шоған мен мына ұшы көз бойына көп өтіп қораптарды ішіліп, шақмақлап шаптарларға толтырып, қалып көзім. Қыш күні қорахалар, мен оны ерітемді, еміштерім мені болғап, эшләргә мөмкин. Мына төрле төстәге корыптар әзер. Хәзер нимә эшләгез уларны? Нисек хаклайбыз? Хәзер ошларды мына ошы контейнерларга калактар белән тутырабыз. Басып-басып калырга кирәк. Әйе, басып-басып буш урындар калмаган өчен. Һәм кысабыз. Бынаһы қарағатлы болды. Хәзер сиелен тутырабыз. Құрыт эшләгәндә бүтәһе, ул нисек дип әйтергә, нисә вакыт ала ул һәрен? Ул теге иң беренсе катык кайнатаган кетинде, оныһына бер көн китә. Шунан һауып харкытуга ике көн китә. Шунан бер үс көн китә инде. Әйтегәнсе генә эшләп булмай. Берһен кайнат харкытырга куябыз, икенсен хатканда шатып әдерләп тултырабыз. Әдер ята кунакка или кунактар килеп төшә. Берешәр, икешәр, контейнер төрле бер күстәнәс. Төрле төп күстәнәскә лә биреп ебәрәм. Аллага шөкер, етә. Үзебезнең ашарга ла етә, күстәнәскә лә етә. Хатып табыш алырга ла етә. Бұл іште ішләсергә менің тоже қадам ярдам ете, шатып, мен толтырып тұрам, ол шатып крышкаларын ябып, үйге ташып тұра. Бұлай қожалықтан неса мал тұртаға қадым? Қожалықты үші бәк көп кетінді хүт үшіні. Кет хүт ризығы әдірлі өлсін. Мал тұртыр керек, оны қарар керек, бағыр керек. Бәдің қожалықта бік көп мал тұвар. 15 баш әрімі көзілі,
15 баш ялқы малыбыз бар. Шулай ақ 13-ке яқын харық кезелеріміз бар. Тырыш, һәр ерде лә тырышлык кәрәк инде. Тырыш булһаң, Аллаһка шөкер, иптәшем бик тырыш. Күп итеп бесән әзерләйбез улым менән. 6 һыер һалам. Ошы һыердың агының бер тамсыһын да әрәм итмәй. Эшкәртергә тырышам инде. Құрыптан башқа тағы да немелер әзірлейді? Құрыптан башқа қызыл ірімсік ішлейім, қызыл ірімсік ішлергелі, бейім мәрхім әріпті. Қызыл ірімсігімділі районда, хатта Сибір яқтарынан да заказ менен яратып, құрап, тақып ағалап. Оның да әші? Әші мәшәқатлы, әйі, онына күн ойына қайнатырға керек, бит мәшәқатлы іш. Но шулай да теге уже өрөнгөнмүн. Ошо ауыл жеринде өт ризыктарын жейдим, жейимдин ошо ярты күнү ошо өт ризыктарын эшкертип, эшкертүү менен өтүп кетейин де. Унан башка иштер келе өлгөрө халы дегенде клуб ишинде иштеп берип жүрүп, ошо көп тарыш этеге тарышабыз инде ар жерге. Тарышлык болса, Бәрі елі үлгірігі өлі ұлай. Но бұның үшін бүтін немені ішкәртіп, ғайырдың ағын туы... Уақытын да ішкәрбек көрі? Уақытын да, әр неменің өзінің уақыты бар. Әдігіне, хұңына хаң, сүсі құрыту шейім деп елі екінсі, май, қаймақ ішілігімдәлі, әдігіне хұңына хаң, оның өзі темі өзгәрі. Шуға мен әр немені уақытын да ішкәрге тұрышам. Таулық қына болған, таулық болған бары қала болар. Илләребез тыныс торһын. Мәхәлләләр әйләнеп кайттылар. Һәм ниһайәт, бына короттар һалынды халыктарга, хәзер бузларды һуыткысқа, хапларга ебәрәбез. Анна Эльвир ханым кыды тагы да киптерелгән корот турында да һөйләп китәбез. Нисе кадыны киптерәһез? Нинди ысул менән? Корот киптерү өчен әсе катык кирәк. Әсе катыкты шул тиз хаккын үсін 1-2 уз тоз халып қайнатабыз харққас. Оны емің мұна ұшындай мүмкін банан да білі кәсірек емғақтарға нетерге әшілеп ұшайтып тиге дегені тақтаға халып кептірәбіз енді. Хәм оны халқын құяш түшмеген орынға қоябыз, алашқа қоябыз да сейтін сілтерімінен қаплайбыз. Хәм ол ұшы есі күндерді бір адына тирәһінде ұшы әдір бұла. Халқын күндерді енді екі адына мүмкін боларға. Хәм олар теге нұғы етіп шатырлап кетмеген үшін, мен қазір оларды кейіпкен қарып тұрамда, алаштан қарайында кейіпкен болға, шатып қолмынан олатырлық болға, алыменемді шаттырдарға тұтырып, қауыт қысқа қалған, сығарған бір немәлі өзгермей шоу көйі қала. Оны шулайық аштарға, өстерге бола шоу еді? Әйе, ашқа. Ол бік одақ хақлана. Бік одақ хақлана. Хәм мен байыл енді балтырдан берлі, мұна еміштер қосып та, құрыттар кептірі ағышланым. Мұн кішілер алалар, оқшай. Шулайық мойы? Мойы, қарыға, сие. Құрметлі тамашасылар, бұна шулай бідің милли ризық, хөт ризығы, Қорот әдір, оның сердәріне түшіндірген үшін біз Эльвира Хамид қызына зұр рәхмәт білдіребіз. Сізге зұр рәхмәт, ішігізде оңыштар һәм тағы лашылайтып, қолдары арылғы талғыз болған. Мұнды тәмілі, шифалы ризық мән қуандырып қына тұрғыз бізді. Амин, рәхмәт, Қорот ашағыз, қау, сәлемет болғыз. Ұшының мән бізің тапшырыл таман, қайырлы ял күндәрі тілейбіз, қау болығыз.